Kui palju te olete mõeldud üldse nagu vaimusfäärist, aga see negatiivne külg sellest sfäärist? Kui palju olete mõeldud, et võiks rohkem kuulda või õppida sellest asjast? See aeg on küpseleks, ma ütlen sulle, mis pärast. Sellepärast, et me oleme mingisugune pööre võtnud maailmas. Seal on midagi vaimus, mis on lahti lastud. Piibel ütleb ilmutusraamatus ka, seal tuli üks aeg, kus rahu võeti ära maailmast. Ja keegi ei ütle, et iga üks nendest incidentidest või asjadest, et see tuleb ühe laksuga. Asjad kasvaval määral toimuvad, suur taganemine ja ära langemine. See ei tule nagu ühe laksuga, et kõik on stabiilne ja kena ja pühapäeval ja siis esmaspäeval nagu põrand kukub alt ära. See asi nagu on suurenemas küll, järgult läheb rohkem. So kui me räägime sellest ja näeme seda ilmutusraamatus ka, et rahu võetakse ära. See on üks asi, mis aktuaalselt on toimumas juba ja me kuidagi seal on mingisugune järsk, nagu oleks olnud niivisi ja järsku, nagu kuidagi see on läinud alla poole rohkem. Seal on väga palju asju erinevates riikides ja me näeme, et need ebastabiilsused ja asjad, need on kasvavamal määral olemas. Aga lähme siis tagasi. Ma arvan, et see on üks põhjus, aga teine, me peame mõistma, et see vaimusfäär on väga reaalselt mõjutamas, mis on toimumas. Aga et näha seda pilti, sa võid ka näha siis, et sinul on mandaat, et olla ühes kohas. Mäletad, me lõpetas me eelmise sessiooni sellega, et sul on üks koht. Et meil on üks koht antud. See koht sisaldab seda, et sul on meelevald antud, et tegeleda olukordadega. Sellepärast ütleb Matteus 18, et mis iganes me maa peal seome, see on taevas seotud. Mis iganes me taevas lahti päästame, see on taevas lahti päästetud. Ühesõnaga, mis iganes meie teeme palves, taevas seisab selle taga ja kinnitab seda või surub selle asja läbi. Jälle, kui Daniel ei oleks seisnud oma maa ja rahva eest, see lahendus ei oleks saanud üldse tulla. Kurat üritas seda asja viivitama panna, üritas seda asja, aga lõpuks selle mehe usk, üks mees, usk, see tõi selle asja võidu pinnale, Jumala rahvale. Mõtle, mis meie käes on. Vana testamendi mees, üks mees, vana testamendi ajal. Ja vana testament, Piibel ütleb tegelikult, et see auhiilgus, mis Moosesel oli vana testamendi ajal, see ei ole mingi auhiilgus, isegi kui ta pale säras Jumala auhiilguses ja tuli seal mäe pealt. See ei ole mingi auhiilgus võrreldes see auhiilgus, mis meil on uue testamendi ajal. Probleem on, et me näeme ennast liiga palju nagu lihtsalt XY tavakodanik antud riigis, kus iganes me elame. Ärkame üles, sööme põdru, läheme tööle, konfliktid töölistega või ei ole konfliktid, ajame äri, oleme mis iganes hea töölised, tuleme koju, kiidame õhtusööki, vaatame aktuaalsed kaamerad, läheme magama ja järgmine päev algab. Nagu tähendab, see on rohkem elul kui ainult see. Ja kui me kukkume sellisele tasandile, kus me lihtsalt rutiin, nagu lihtsalt hamsterratas, lihtsalt teeme tava asju, tava inimese moodi ja elame nagu tava inimese, siis pole ime, et sellisel määral sa saad tava inimese tulemused ka. Või nende puudus olek. Ma räägin vaimulikud. Jumal ütle, et teil ei ole, sest ei ole palunud. Ja sageli, ja nagu me näeme piiblisi ka seal samas, see ütleb niiviisi, et kui meie motiivid on kihva läinud, et siis jälle need palvevastused ei tule. So me peame need reeglid aru saama. Me peame mõistma neid asju, et me võime hästi efektiivselt tegutseda. Halleluja. So teine põhjus, mis pärast neid asju on teada vaja ka, on, et kui me hakkame tegelema palvega rohkem ja sügavamalt, need asjad, mis on vaimusfääris, me peame aru saama, et see maailm on sügav tegelikult. Seal on asju seal on mõjutajad, nii positiivsed kui negatiivsed. Nagu üks Jumala mees ütles niiviisi, et see sfäär on tegelikult reaalsem kui see füüsiline sfäär. Probleem on, meie ei arva nii. Või me elame nagu see ei oleks nii. Aga see on tegelikult reaalsem. Keegi ütles, mis mõttes, mille aluselt reaalsem. Võiks ütelda reaalsem sellepärast, et ta oli ennem siin. Enne kui oli füüsilist maakera ja füüsilist maailma ja füüsilised inimesed füüsilises maailmas, vaimusfäär oli aasta nagu tuhanded ja põlvkonda ja põlvkonda. Enne see oli olemas, kui tuli ühte füüsilist maailma. Avama piiblit korraks. Hebrei 11. See ütleb salm 3. Usu kaudu me tunneme, et maailmad on valmistatud Jumala sõna läbi. Maailmad on valmistatud Jumala sõna läbi. Nii et mitte sellest, mida võib näha, ei ole tekkinud see, mida nähakse. Ühesõnaga, see nähtamatu on loonud see nähtav. Ja sama asi ka sinu suu ja sõnad, et tõttu täpselt sama asi. Kui sa vaatad, Jumal algul ta vaim hõljus vette kohal, et ta vaim on kohal, sellest oli vähe. Sest ikka oli tohu ja puhu ümber ringi, isegi kui vaim hõljus vette kohal. Aga siis, kui Jumal ütles, saagu valgus, siis valgus sai.
Sa vaatad korraks laul 33, see on väga huvitav laul. Taavet oli profet ja seal on väga palju asju lauludes, mis räägivad tulevikust ja isegi tänapäeva olevikust. Ja veel rohkem tulevikust kui olevikust võib-olla. Sest me tegelikult, meie arvame, et meie maailm on nii sügav tähendusega, et see on nii pikk. Saad aru, et meil on üks pisike viilukene, see 80 või 100 aastat, kui sa elad nii kaua, kes tahab 100 aastat elada. Et see on üks pisike viiluke. Ma vaan küll, sest mul tead mis, ma ütlen tere tulemast vanusele. Tead mis pärast? Sest et vanusega tuleb tarkus, vanusega tuleb julgus, vanusega tuleb kogemusi ja tead mis, ma ootan seda kõike. Keegi ütleb, kas vanadusega ei tule nõrkusi? Mitte kui sa targasti elad. Noh, võibolla sa jookse 100 meetrist jooksu, aga võibolla on sellepärast lihtsalt, et inimene ei jookse 100 meetrist jooksu, ta ei suuda enam joosta 100 meetrist joostu, kui ta on 85. Kaaleb ütles, et ta on sama valmis sõtta minekuks 80-aastaselt. Ja kui ta oleks luiskanud, oleks keegi seal piiblis öelnud midagi tema vastu, kui ta ütles niivisi. Ole sa siin. Laul 33, salm 6. Jehova sõnaga on tehtud taevad. Ja tema suu vaimuga, siin on siis kontseptsioon jälle, ja ta suu vaimuga kõik nende väed. Kui sa avad oma suu, saad aru, vaata vahel me mõtleme, midagi tuleb suust välja, kui ainult vaid me oleme küüslauku söönud. Ja siis me mõtleme, et watch out, me peame vaatame, kus see hingeõhk jõuab, kui jõuab, see tuleb suure laksuga kellegi vastu, eks ole. Aga saad aru, seal on suuremat ja rohkemat ja vägevamat, mis tuleb su suust, kui lihtsalt küüslauku loodatavasti. Nii hea kui halvas mõttes, see on aktuaalne. Midagi tuleb sinu, seal võib olla loov vägi. Jeesus kogu aeg kulutus mägedele, asjadele, merele. Eelmine nädal ma rääkisin sellest, kuidas ma keeldun lendama lennukis. Kui ma lendan 60 000 miile või 100 000 kilometrit aastas lennukis, ma küll ei taha lennata, kui seal on turbulantsi. Siis tuleb kuulutada, Jeesus ütles, ta kuulutas, et meri vaikus, saagu vait. Ja ma ütlen, et okei, Jeesus andis malli, ma ei ole mingi meremees, tahaks võib-olla olla vahel, tahaks paate näha, tahaks vett näha. Mitte lihtsalt see vesi, mis ma joon, ma tundsin päris kägistuna ennast, kui ma kolisin Torontost sisemaale, et minna piibli kuulema, et kuhu ma olema sattun, siin pole ühtegi järveligi, et nagu kudagi paadid ja see on nagu kudagi vere sees. Ja nüüd ma olen nii harjunud sellega, et ma jumal tegi seda. Muidu ma ei oleks kestnud siin paides. Kui ma oleks otse tulnud ilma selle treeningusessiooni, ma oleks korgid läbi. Saad aru, ma oleks korgid läbi 2 aastat siin paides. Ma olen seda appikene, okei, tšauka, siin pole merd, siin pole... Esegi suur jõgi, Pärnu jõgi, sa ei saa mingi laev või mootorpaad panna Pärnu jõe sisse. Sõidab mingi palgi otsa seal niivisi ja forellid naeravad su välja, välismaalane, tobe, see on liiga väike. Meie ujume siin, teie ei saa ujuda siin, ongi kõik. Saad aru, kus ma sattusin selle asja peale niivisi? Jaa, ta kuulutas. Jeesus kuulutas asjadele kogu aeg. Ja ta ütles niivisi, ta kuulutas sellele vigipuule, ta ütles, ja siis kui see tulemus tuli, mitte kohe, tulemus polnud näha kohe, sellepärast järgmine päev Peetrus alles imestas, et kuule, issan, see puu, mis on neetsi teile, ta kuivas ära. Ja Jeesus lihtsalt vastus, olgu teil usku Jumalasse. Nüüd, see point ei ole, et me lihtsalt, nagu puude needmine oleks meie hobi. Mida sa teed? Mis su lemmikobi? Ma needan põõsaid ja puid. Ah, tõesti. Kes siin sinde õpetas niivisi tegema? Jeesus. Ei, see point polnud see. See point oli niivisi, et sinu sõnad võivad muuta selle olukorra. Ja isegi kui see puu jäi näiliselt paika, midagi juurtest hakkas koheselt toimuma. Kui need sõnad, tema suu vaim, midagi läks tema suust välja. Ja kui sina räägid telefoni teel, kas või palud inimestega, näe seda, kas või isegi oma mõtte maailmas, et kui sa palud, et Jumala vaim läheb läbi sinu suu, läbi selle toru ja puudutab seda inimest, kelle ees sa palud. Elu vaim või surma vaim on inimese suus. See on ämmastav mõtte tegelikult. Tead mis, see on näljakas asja, ma rääksin Simka, kui ma sattusin selle peale, ma esimene mäletan. Mul oli üks parim sõber esimeses piiblikoolis, enne kui ma läksin Remasse. Ja tema oli New Yorkist, ta oli üks raamatupidaja, küllaltki asjalik mees, minus vanem natukene, minu meelest ta oli vana mees, ta oli 25, minu olin 20.
See oli tähe, see ta oli väga vana juba siis. Mimma vaatan 25. Kole, 25 pole mingi. See on nagu, ei tea, kas ma tahan isegi nagu julgeda auto võtmed sellise noru kätte, eks ole, 25, eks ole. Aga see on kõik suhteline, on ju. Aga igatahes tema, enne kui ta sai päästetud, oli kõrgtasemeline nõid. Ta oli ühe sellise, ta oli nagu seal Long Islandis, New Yorkis ja siis... Ja see oli huvitav asi sellepärast, et ta ei olnud lihtsalt üks selline algaja nõid, ta oli päris, nagu, päris kõrgel omadega. Ja siis ma küsin tema käest, see ta oli nii pääsetud, ta tegelikult oli juut ka, see oli huvitav asi sellepärast, et kuidagi vaenlane, see vaimusfääris on väga palju, üritab kuidagi vastu tulla inimestele, kes on tähtsad, räägime nagu kristlasteks või kes on olnud kristlased. Või isegi, kui see on nagu füüsilise juudi taustaga, seal on palju asja, mis üritaks kuidagi nagu panna selle kuidagi nagu väga, väga nagu veidriks, väga sagele ja lähebki. Aga tema, ma küsin ta käest ühte asja, ma küsin ta käest, et mis nõjad, mis te arvasite kristlastest? Ta ütles niiviisi, et kuda, kristlased, see on väga huvitav küsimus sellepärast, et me ei saanud aru nendest kristlastest. Ta rääkis kuidagi nagu, pani ennast tagasi sinna. See kuidagi nagu, neil oli nii palju võimu. See oli nii palju, they had so much power, how do you say that? Neil oli nii palju väge, aga nagu nad ei saanud üldse pihta, mida neil oli. Ja see on, mis ta vastas. Kuidagi nagu nii palju võimu, aga nad ei saanud aru või väge, nad ei saanud aru, mida nad kannavad või kes nad on õige. Ja see oli kuidagi nagu müstika. Ja nad ei saa kuidagi, ma saan, veidra asi küll. Ja ta ütles niiviisi, et hulga rohkem vägi kui meil, aga nagu nad ei saanud sellest asjast aru ja see jäi kuidagi nagu riulele. Nad ei osanud midagi sellega peale hakata, sest nagu nad ei saaks aru, et see on üldse olemas neil. Aga kuidagi see on nagu puhas vägi, mitte nagu meie vägi. See oli kuidagi nagu puhas ja ei, ta ise väljendas seda asja sedasi. Väga huvitav asi. Aga see vägi, mis sinul ja minul on, et see on tarbimiseks. Ta ei ole lihtsalt, et öelda, et halleluja, suurem on see, kes on minu sees, kui see, kes on maailmas. Aga see on selleks, et me võime käsile võtta olukorrad meie riigis, meie maal, meie perekondades ja meie koguduses. Amen. Ja mida rohkem me mõistame seda aktuaalsemalt, selle välja elamine on efektiivne. Saadav, usk tuleb kuuldust Jumala sõnast. Keegi küsib, et kui need asjad on niivise, siis miks pärast need asjad on niivise? Väga hea küsimus. Need asjad on niivise, olete me räägime mingisugusest asjast, mis tegelikult peaks olema, aga ta ei ole. See on sellepärast, et me ei ole piisavalt avastanud, kes me oleme, või ei ole piisavalt tegelenud sellega selle alusel, et meil on see meelevald. Mõnikord õdedel ja vendedel ei ole midagi, piisavalt ei ole vajadused isegi täidetud sageli sellepärast, et seal on mõnedel, kelle on midagi, aga nad on liiga kõvade südametega. Seal on palju, palju asju, mis mõjutavad seda pilti. Kas te olete siin? So, salm 9, laul 33, sest tema ütles ja nõnda see sai. Halleluja. Tema käskis ja see tuli esile. Ja nõnda Jumal tahab, et meiegi tegeleme. Kas keegi saab aamen öelda? Halleluja. So, läheme korraks tagasi selle mõttega nüüd ilmutusraamatusse. Me olime seal. Ilmutus 16. Ja saan 14 jälle. Need on nimelt kuradite tunnustähte tegevad vaimud, kes lähevad välja kõige ilmama kuningate juure. Vaata, vaimud tahavad minna selliste juurde. Ja ma mäletan, mis Jeesus ütles vend Heiginele ka, seoses see visioon, mis tal oli konnades niivisi, ta ütles niivisi, et kui teie tegelete sellega palves, siis need asjad ei pea toimuma, nagu sa nägid seda. Aga kui ei tegeleta sellega, siis need asjad tulevad ja rüüstavad ja annavad oma mõju. Ja siis
jälle, nad lähevad välja kõige ilmuma kuningate juure neid koguma sõtta kõige väelise Jumala suureks päevaks. Neil on mõju koguda, tegutseda igasuguseid asju. Daniel raamatus, nad takistasid midagi. Matius 4 me näeme, et Jeesus sai meelitatud või kiusatud. Ta seisis vastu, ütles ei, sest on kirjutatud ja seda sina ja mina peamegi tegema. Me nägime seal esimene ajaraamat, et David sai provotseeritud, kiusatud, surutud. Ilmutusraamat veel, vaatame korraks 9. peatükk. Ja lõpu ajal pettus läheb suuremaks, sellepärast meil on vaja mõista. Jeesus ütles oma jüngritele, kui jüngrid ütlesid, et mis on lõpu aja tunnusmärk. Ja Jeesus vastas väga kummaliselt, ütles, et vaadake, et keegi ei eksita teid. Sellepärast, et valeprofetid, valed õpetajad, igasugused sellist laadi asju on välja või lahti lastud. See pettus läheb suurevaks ja piibel näitab niivisi, et kui sa vaatad 12 peatükk, me ei ole aega võib-olla uurida seda kõike niivisi, et kurat läks, kui ta sai välja heidetud taevas, sest et sellest on kirja pandud ka 12 peatükk ilmutuse raamatus. Aga ta läks siis, et üritada, et minna Jumala rahva vastu. Vaatame võib-olla 12 peatükk. Tegelikult kui uurida ilmutuse raamatut, sa näed korduvalt see mõtte, see üks jookseb nagu üks selline lõng mööda seda raamatut, et rahvad ja inimesed on petetud. Ja varsti me näeme, kes see kandidaat on petmisel või nagu tähendab, et kes on lõpuks, kes saab petetud ja kuidas ennast teha, ütleme nagu immuunseks. Mitte, et see kiusatus ei tuleks, mitte, et pettused ei üritaks tulla, aga kuidas elada sellisel viisil, et see ei vea sind kõrvale. See on tähtis teada. Aga vaatame siis korraks. Tegelikult võtame selle asja järjekorras. Ilmutus 9. Ja ma arvan, et siin võib-olla ei ole piisavalt aega tegeleda sellega. Aga see räägib jälle teatud asjadest, mis üritavad kahju teha. Mäletad, me rääkisime niivisi eelmine pühapäev, et esimene Johannes 5.19, et terve maakera või terve maailm on tigeda võimuse all. Me peame mõistma, sellepärast asjad lähevad veidriks vahel. Me oleme küll maailmas sool, aga sool peab olema soolane ja mitte tuim, et mõjutada seda pilti. Salm 11, peatükk 9, salm 11, ja neil oli kuningaks sügavuse ingel. Nüüd jälle see räägib ühest teemunest. Sügavuse ingel, tema nimi on heebra keeli Abaddon ja kreeka keeli Apollon. Nüüd me näeme võib-olla edasi vaadates korraks, vaatame ilmutus 20. See on natukene raske. Ma üritan kuidagi võtta need kirjakohad, et lihtsalt võrtsitada seda juttu, lihtsalt erinevad kirjakohad, mis me vaatame, sest et me lihtsalt aja pärast me ei saa väga süveneda iga asja või kirjakoha seletusega. Aga loe seda raamatut. Piibel ütleb, et seal on üks eriline õnnistus, mis tuleb inimestele, kes loevad ja kuulavad ilmutusraamatus sõnu. See oli kohe üks õnnistus, mis on kohe esimestes salmides, 1-3 vist ütleb niivisi, ilmutuse raamat. Aga enamus inimesed ei loe seda, sellest nad ei saa sellest asjast aru. Ära mitte loe seda, sellepärast, et sa nagu mõningast või mitmest asjast aru ei saa, vaid just sellepärast loe seda. Oled sa siin? Sest Jumal toidab sind sellegi poolest ja seal on asju, mis ta teeb elavaks just sinule ja sul on vaja seda lugeda. Isegi kui isegi teadlased ei suuda selle kronoloogiliselt kokku panna. Keegi ütleb, et oh, vot see mees, ta on lõpu aja ekspert.
Ja, okei, okay. Seal on võib-olla 20 lõpuaja ekspertid ja nad on kõik erinevad oma vaatenurgast ja järeldustes nagu mõttes niiviisi, et millal sünnib see ja millal siis, mille järgi toimub see, kui see toimub, siis mis toimub peale see. Jumal ei ole määranud, et meid mõista kronoloogiliselt igat detaili. Ta on pannud piibli meie kätte mitte isegi kronoloogilises vormis. Piibel ei ole isegi antud meile sellisel viisil, sest et see ei ole, see on tähtis lääne inimesele sageli. Me tahame kõik mõista ja iga asja oma lahtrisse panna, aga Jumal hoolib rohkem sellest, et me elame õieti, kui me mõistame kõik õieti. Olete siin? So see on ütleme nagu sisuliselt üks selline nagu kaasaegse kultuuri kudagi nagu selline nagu nõrkkoht. Aga siis kui me vaatame siis 20, peale 20 ja salm 8, salm 78. Kui need 1000 aastat täis saavad, siis lastakse saatan lahti oma vangist ja ta läheb välja eksitama rahvaid, kes elavad ilmamaa neljas nurgas, Googi ja Magogi neid sõtta koguma. Märka siin jälle eksitus ja sõtta koguma. Saatan suudab terved armeed kokku tõmmata selleks. Nüüd, miks me toonitame seda? Sellepärast, et kui terved rahvused ja riigid ei ole mingi vastane temale, need, kes elavad lihas, meie peame olema tõepoolest varustatud Jumala sõjavarustusega, et me elaksime üle selle asja ja meid ka ei oleks nõritud kuskil. Olete siin? Sellepärast, ühesõnaga, me ei ole mingi vastane, lihas me ei ole mingi vastane sellistele olenditele, aga Jumalas suurem on see, kes on meie sees, kui see, kes on maailmas. Me suudame kõik tema läbi, kes teeb meid vägevaks. See on see, mis võidab ära maailma, meie usk. Halleluja. Ja varsti me saame aru, kui tõmmame otsalt kokku, et mis on see, mis tagab, et me ei ole petetavad. Nüüd, vaatame siis 18 peatükk. See on nagu hulga neid kirjakohti. Salm 23, oi kui oleks võimalik lugeda, see 17-18 peatükk, oi, tahaks nii väga seda teha, aga kuidagi ei saa evärast. Ja see on nii huvitav, saaks terve seminaari pidada nagu mõni üksik peatükk siit, aga siin Salm 23, su sees ei paista enam küünnavalgus, ei ole enam kuulda peigmehega pruudi häält su sees, sest sinu kaupmehed olid maa suured isandad. Siin sa näed see sama point jälle. Kui sa näed, tegelikult, kui sa näed, ma räägin tippliidritest, kui sa näed, kui palju korruptsiooni on selle asja keskel, kui sa näed, millega tegeldakse, kui sa näed sisse vaada selle asja sisse, siis väga paljud mõistlikud inimesed mõtleks, et tead mis, ma olen rahul lihtsalt olema kas või maa inimene vaikselt tegema, mis ma teen, aga ma ei taha mingit pistmist selle asjaga. Miks ma ütlen nii? Sest et sageli me ühiskond võtab kui nagu iidulid või eeskujud inimesel, kelle on suured rahad ja suur võime ja me ei saa aru tegelikult, mis toimub teist poolt aeda. Kui sa näed, mis laade korruptsioon see on, sa jooksed teist suuna. Ja mõned teavad midagi sellest, mis ma räägin, ja paljud võib-olla ei saa aru, aga see on olemas. Aga see ütleb niiviisi, sest sinu kaupmehed olid maa suured isandad, sinu nõidusega on kõik rahvad viidud eksitusse. So me näeme, mis asi toimub. Lähme nüüd sellega 12 peatükki. Kas me ülendame kurjuse sfääri siin? Ei. Me peame mõistma, et Piibel räägib nendest asjast. Me oleme võib-olla väga vait olnud kaua aega nendest asjast, aga meil on vaja mõista seda sellepärast, et see aitab meid elada, mitte ainult väärikalt, aga targemalt. Ja kui me mõistame seda, päris mõistame seda, siis palve on üks automaatne kõrvaltoode. Keegi ei pea ütlema sulle, et palu, sest et sa saad aru, et tead, see võitlus on selline, kui ma ei palu, siis
ma langen täielikult tavainimese tasandile ja mõnes mõttes veel hullem, sellepärast, et kurat ei ürita kuidagi vajutada maailma kodanik X, Y nagu maa alla. Kui ta tuleb liiga kallale, äkki ta hakkab Jumalat otsima, siis ma kaotan teda. See umbes kurat mõtleb. Aga sellepärast Jumala rahvas, me ei saa olla uskmatuse areenis, sest et usk on see, mis võidab ära maailma. Jumala sõjavarustus on see, mis tagab, et me jääme seisma, kui tulevad kurva või nagu kavalad rünnakud meie vastu. Aga tead, mis hea uudis on see ja ütle oma naabrile, et sa ikkagi jääd seisma. Halleluja. Kiitus Jeesusele. Halleluja. Ma arvan lihtsalt, aeg on läinud võibolla liiga kaugel, et me võibolla ei jõua kõike asja käsitleda. See 12 peatükk on väga huvitav, see on ääretult huvitav lugeda, aga võibolla lihtsalt aja pärast me nagu lihtsalt ei jõua. Aga siis, okei, vaatame ikkagi. Salm 7, peatükk 12, salm 7. Ja sõda tõusis taevas, Mikael ja tema inglid sõdisid lohe vastu. Ja lohe sõdis ja tema inglid. Ja ta ei saanud võimust ja nende aset ei viitud enam taevast. Ja suur lohe, see vana madu, keda hüütakse kuradiks ja saatanaks, kes eksitab kogu maailma. Jälle, esimene Johannes 5.19, et terve maailm asub tigeda võimuse all. See räägib sellest maailmasüsteemist. Suga asjad lähevad kuidagi nagu nii ootamatult ja äkki nagu veidriks mingisugune situatsioon ümberingi ära imesta, sellepärast, et see on kurat kuidagi kasutades seda situatsiooni, et tulla sinu vastu, et tõmmata sin maha, aga suurem on see, kes on sinu sees. Aga kui meie kasutame need relvad, mis meile on antud, siis meie saame tõusta üle selle olukorra. Okay? Nüüd see läheb edasi. Kes eksitab kogu maailma, visate maa peale ja tema inglid visate välja ühes temaga. Ja ma kuulsin suurt häält. Taevast ütlevad, nüüd on õnnistus ja vägi ja kuninglik valitsus saanud meie Jumala ja meelevalt tema Kristuse kätte, sest välja on visatud meie vendade süüdistaja, kes nende peale kaebab meie Jumala ees päevad ja ööd. Ja nemad on tema võitnud talle vere tõttu ja oma suu tunnistuse tõttu, ega ole oma elu armastanud surmani. Nüüd, halleluja. Kiitus Jeesusele. Wow, siin oleks nii kerge jutustada lihtsalt selle kirjakohaga siin praegu ka. Aga millega on need, kes võidavad? Siis ilmutusraamat räägib pidevalt. Need, kes võidavad, nad saavad seda. Need, kes võidavad, nad saavad seda. Jumal on kutsunud meid võitjateks. Ilmutusraamat maalib selle väga-väga selgeks. Jumal on määranud, et me oleme võitjad. Aga sa ei ole võitja, kui sa ei tee mitte midagi, aga võitja, ta võidab. Olete te siin? All right? Halleluja. Kiitus Jeesus. Ja nad võitsid siis talle vere tõttu ja oma tunnistuse sõna tõttu, ega ole oma elu armastanud surmani. Okei. Okay. So me peame kuskil lõpetama. Aga võibolla üks asi, just enne kui me väljendame, et keda siis vaenada saab üldse kätte, et mis me saame ennast, kuidas teha ennast muunseks. Võibolla korraks veel esimene Timoteos 4. See on väga palju kirjakoht, me ei jõua need kõik läbida, aga sa võid ise lugeda uut testamenti ja avastada. On hästi palju, kuidas vaenlased mõjutavad. Kui tähendab, vaenlane ise mõjutab situatsiooni. Me näeme evangeeliumites, et mõni haigus on selle tõttu, et seal on otseselt üks vaim põhjustanud seda. Ja kui vaim saab välja ajatud, siis inimene on terve. Meil on oma silmaga seda ise näinud ka. Et sellised asjad võivad nii olla. Me peame mõistma neid asju. Jeesus tegeles selle valdkonnaga palju, peaaegu nii palju, kui tervenemine. See suhe ei ole isegi ainult, see on isegi vähem kui 3:1. Ja see tähendab, et me peame midagi mõistma sellest teemast. Iga üks, kes sai kuridest vaimudest vabaks, seal oli umbes, kui matemaatiliselt võtta 2,8 või 2,6, mis ta oli,
tervenemisi. So see suhe ei ole isegi 3-1. Kas ma ütlesin seda õieti? See oli segane natuke. Said aru. Üks teemon välja aetud ja seal oli vähem kui 3 tervenemist. Ja see oli see me näeme, et Jeesuse teenistuses see oli see muster. See oli see aktuaalne pilt. Apostlitegude raamatus, see suhe nihkus natukene. Nad ei olnud võib-olla nii osavad ja võib-olla nii teravad vaimselt kui Jeesus ise, aga see suhe ei olnud nii väga teistmoodi. Tänapäeval paljudes kohtades see terve teema on nagu tabu teema. Olete siin? Ja sellepärast isegi, kui me räägime isegi, ma rääksin see natukene anekdootlik, nagu mööda rääkimine, nagu teniga või üldse abikaasad oma vahel, see võib tekkida. See ei teki palju, aga aegaalt seal teki mingisugune nagu veidrasi seda siia. Ma ütlesin, et kus üldse toimus. Me peame olema vaimulikud inimesed, kes mõistame aegu, mõistame olukorda, et me ei lase vaenlane sisse tungida ja kuidagi viise lõhestada suhteid, sõprusid ja eelkõigest abielusid. Olete siin? Sest kui meil on üks nõrk koht, siis kurat saadab mingi himu vaimuga inimene selle inimese juurde, et kudagi viise, et midagi juurduks, midagi kudagi ja kangutaks selle abielu lõpuks lõhki. Aga me peame olema targad, et me ei lase suksid asju üldse toimuda. Kiitus Jeesule. Esimene Timoteus 4, see ütleb siin niivisi, aga vaim ütleb selge sõnaga, ütleme kõik koos selge sõnaga. Et viimsel ajal, ütleme kõik koos viimsel ajal, kas keegi elab viimsel ajal tänapäeval? Tere tulemas viimsel ajale. See ütleb siis niivisi, mõned taganevad usust ja hoiavad eksitajate vaimude ja kurjade vaimude õpetuste poole. Keegi küsib, mida? Mis asja? Et siis ütleb, et seal on vaimud võivad eksitada, vaimud ja kurjad vaimud, nad võivad ka õpetada. Kelle kaudu nad seda teevad? Nad võivad tulla inimese juurde, nad võivad mõjud anda. Seal võib olla hääled, mis inimene, kui ta ei kaalu, mis see asi on, et ta võib lihtsalt sattuda sellise kohta, mis sest ta ei uuri sõna alusel, et mis see asi oli, mis tuli temale. Hääli on palju maailmas. Hääli on väga palju maailmas. Ja me peame kaaluma, kas see asi on Jumalast, kas see asi mitte. Ja vaatavaali oli isegi vaja otse määrata, kas see asi, kas kellegi on kunagi olnud midagi, sa palvetad ja mingi mõtte tuli ja sa ei saa aru, kas see on Jumalast või kas ei ole Jumalast. On see minust, on see Jumalast, on see kuratest, nagu et kellel on see toimunud kunagi? Kui sa hingad, siis on sinule toimunud. Keegi siit, no mida sa teed siis? Nagu, mis moodi? Kuidas sa, esimene reegel, sul ei ole vaja otsustada täna. Sul ei ole vaja kohe otsustada. Kui sa ei ole kohe selge, siis pane selle riivule peale ja ütle, et see on nüüd, see mõte on tulnud mulle või korduvalt tulnud mulle. Näita mulle, mis on selle asja allikas? On see sinust? On see lihtsalt minu hea tahtlikus? On see mingisugune teine allikas? Vaatavahel tuleb üks selline nagu alarmi moodi mõte. Jälle, sinu vaim tabab erinevaid asju. Keegi küsib, et noh, kas kurat üritab mind hirmutada või kas Jumal üritab mind hoiatada, kumba see on. Ja ma olen hästi pragmaatiline selline lahendus või vastus sellel asjal. Era almost doesn't matter. See peaaegu vahet ei tähenda, kumb see oli, sest et nii ühel põhjusel kui teisel viisel asja Jumal ette ja hakkab aluma. Kui Jumal on hoiatanud, siis sul on vaja paluda selle asja eest. Kui vaenlane üritab midagi teha ja sa tabad seda oma radariga, sul on ka vaja paluda selle asja eest. Oled sa siin? So ühesõnaga, kui sa palvetad asjade eest, mis tulevad sinule, sa ei kaota. Kiitus Jeesusele. Okei, me peame kuskile asjad nagu kokku tõmbama. Teine Tessalonika, või Efeslaste 2. Eelmine kord me rääkisime nendest asjast natukene sügavamalt seoses see palve amet, mis me peame käsitlema.
Täna me võib-olla puudutasime seda juba mingil määral, aga ma toon esile üks teine tahk siin, mis meil on vaja aru saada, enne kui me läheme koju. Sellepärast, et seal on üks turvaline koht õpetussõnas, ka laulus ja mojal sa näed, et sõnakuulelikus on üks turvaline koht, kus olla. Ja ma ütlen sulle, kui sa uurid laule, kui sa uurid õpetussõnu, kui sa uurid piiblit laastus, mõni asi Jumal teeb sinule lihtsalt sellepärast, et sa olid sõnakuulelik. Sa ei ole isegi jõudnud paluda selle asja eest, aga Jumal tegi selle sellepärast, et sa olid sõnakuulelik. Hallo? Seal on ka teisi asju, mis inimene, kui ta ei ole sõnakuulelik, mõni asi kuidagi läheb käest ära, isegi kui ta palvetab üsna palju, aga see läheb käest ära sellepärast, et ta ei tee, mis ta teab teha. Vaatame teine Korintlaste 10 esmalt. Halleluja. Ma hoian selle viimseks. Keegi tulete mulle meelde, et ma hoian selle viimseks. Okay? Kui 5 minuti pärast või 10 minuti pärast ma ütlen, et mis oli see viimne asi, siis keegi tulete selle mulle meelde. Ma tahan lõpetada sellega. Lähme siis Efeslaste teise peatükki. Esimene salm. Halleluja. Salm 1, teine peatükk, salm 1. Jumal on teinud elavaks ka teid, kes olite surnud oma üleastumistes ja pattudes, milledes te käisite enne selle maailma ajastu järele, õhuvalla vürsti järele, vaimu järele, kes nüüd on tegev sõna kuulmatuse laste sees. So punkt 1. Kes on kätte saadav, kes on nöritav, kes on petetav, on inimesed, kes on sõna kuulmatu. Okei. Okay. See on kõige suurem asi, mis on läbi piibli vanas, nii vanas kui uues testamentis, see põhimõte on hiigel tegelikult. See on ütleb niiviisi, ennem kui me olime päästmatu, me käisime selle maailma ajastu järele. Sellepärast Jeesus sai öelda fariseeridele, te olete oma isast kuradist. Johannes 8:44. Ja siis ta ütles edasi niiviisi, te käisite selle maailma ajastu järele, õhuvalla vürsti järele, vaimu järele, kes on nüüd tegev sõnakuulmatuse laste sees. Saad aru, kui sa kohtad inimest, pääsmatu inimene, kohtad isegi mõni kristlane, ta on selline suhtumine niiviisi, et keegi ei ütle mulle, mida teha, tead, ma ise panen asjad paika, nii nagu lükkab, läheb. Sa oled seda juttu kuulnud. Kes saab aru, et nii nagu lükkab, läheb, ei ole päris piibel? Seal on üks tõde selle asja sees muidu. See on nagu ühes tahus, see on nagu piibelik. Aga ta ei ole kogu see tõde. Ja mõni inimene ütleb niiviisi, et keegi ütleb mulle midagi. No, saad aru, iga inimene, kes on sõna kuulmatu Jumalale, ta on aetav. Nagu penoplasti tükk mere käes, suures tuules ja lainete keskel. Ja ta ei saa aru, mille pärast asjad lähevad või ei lähe hästi või mitte, sellepärast, et seal on sissepääs vaenlasele. Halleluja, nüüd. See ütleb, kelle seas me kõik enne käisime oma liha himudes ja tegime liha ja mõtete tahtmist. Liha ja mõtete. Hoia see sõna mõtted peas korraks. Sest et me tuleme tagasi selle mõtte juurde just, see on nagu see on see sama viimane kirjakoht. Liha ja mõtete tahtmist mööda ning olime loomupoolest vihalapsed. Keerame edasi, vaatame teise Tessaloonika. Esimene peatükk. Eelmine kord me vaatasime. No tegelikult see ongi, me peame teise minema ikkagi. See terve teine peatükk ja kui tahad sügavamat seletus, siis peab eelmise nädala nagu õppesessioon kuulama. Aga salm 7, sest ülekohtusaladus on juba mõjumas. Ainult peab enne vahelt kõrvaldatama see, kes teda siiamaani takistab. Ja siis saab avalikuks ülekohtune, kelle Issand Jeesus hävitab oma suu vaimuga. See on see mõte jälle, suu vaimuga. Ja kellele ta teeb otsa oma tulemise ilmumisega. Kelle tulemine sünnib saatana võimu mõjustusel igasuguses
valeväes ja valetunnustähtedega ja valeimede tegudega. Ja igasuguse ülekohtu pettuses neile, kes hukka lähevad, miks? Sellepärast, et nad ei võtnud vastu tõe armastust. See üks osa me lugesime eelmine nädal, aga seda tuleb jälle lugeda, sest nad ei võtnud vastu tõe armastus. Kui seal on midagi hea tegu, mis sa saad endale teha, armasta tõde, armasta tõde, armasta tõde, armasta tõde, armasta tõde, otsi tõde, tee tõe järgi, armasta seda, hoia tõest kinni, ära kunagi lase sellest lahti. Mõni inimene ta müüb tõe maha, kui ta saab natukene rohkem raha teha mingisugusest asjas olukorras. Ta müüb tõe maha, kui ta saab enese kasu millegist asjast. Ta müüb tõe maha, kui see paistab, et see päästab tema naha. Aga see on väga ohtlik, sest et mis me teeme tõega, võib määrata meie terve tulevik. Ja määrabki. Lõpuks teine korintlaste 10. Salmukolm, sest kuigi me käime lihas, ei sõdime mitte liha viisi järele. Ütleme kõik koos, me sõdime ikkagi. Me ei saa pääseda sellest, et me ei tegele olukordaga. Me ei saa pahtsad olla oma eluga. Me ei saa lihtsalt elada ja usub, et kõik kudagi, nagu, kudagi kukub paika. Me näeme piiblis, et seal on üks maadlemine, seal on maadlus ja siin on üks väga selge sõdimine. Ei sõdime mitte lihaviisi järele, sest nüüd, aga see sõdimine ei ole nüüd automaatidega. Ta ei ole nüüd pommidega automaatidega. Vaata, mis ütleb siin niivisi. Sest meie võitlusrelvad ei ole lihalikud. Nad ei ole metallist. See ei ole ei kärbsepiits ega Kalašnikov. Ta on mingi teine. Ja see ütleb siis niivisi, sest meie võitlusrelvad ei ole lihalikud, vaid nad on vägevad Jumala ees maha lõhkuma kindlustusi, hävitades kõik mõistused, targutused ja me lükkame ümber kõik kõrgistused, mis tõstetakse Jumala tunnetuse vastu, võttes vang iga mõtte Kristuse sõnakuulelikuse alla ja olles valmis nuhtlema kõike sõnakuulmatust. Ja keegi ütleb, halleluja, see kõlab nagu üks hea edukas eespalve elu. Jah, ma tahan just nii teha, et läheme ees rindele panema aga, halleluja. Kas keegi on valmis seda tegema? Aga wait a minute. Vaata korraks. Tahe on võibolla hea. Õilis küll, kõrge küll, väga noobel, väga kena, väga ilus. Aga vaata, mis see ütleb siin niivisi. See ütleb, ja olles valmis nuhtlema kõike sõnakuulmatus, kui teie sõnakuulelikus enne on saanud täielikeks. See ei tähenda, et sa oled täiesti küpseks saanud nagu Jeesus sarnaseks, muidu see kirjakoht kunagi kehtiks meile siin planeedil. Kas sa tead, et see täiuslik sõnakuulelikus on erinev vastavalt, kuidas keegi on küps Jumalas? Noor kristlane, tähendab, temal on nagu suht lihtne, ta ei ole eriti õppinud palju midagi niivisi, aga niipea kui valgus tuleb, tema vaimule ta on kohe valmis tegema. Vanem kristlane, ta juba teab rohkem. Ja see on hea, ta ei ole halb, et sa tead rohkem. Aga me peame olema asjalikud, olema sõnakuulelikuse lapsed igati pidi, et see mõju ei saa meid petta, see mõju ei saa meid nöörita. Ja sellega nüüd lõpetame siis Efeslaste 6. peatükis, okay? Sest et siin me näeme kohe, see läheb kokku selle mõttega taas, et olla siis käsitlema siis kõik Jumala sõjavarustust. Halleluja. See ütleb siis niivisi, see jälle salm 10, lõpuks mu vennad saage vägevaks issandas ja ta tugevuse jõus. Varustage endid kogu Jumala sõjavarustusega, et te suudaksite seista, kuna te kavalate, rünnatakute vastu. Sest meil ei ole maadlemis vera ja lihaga, vaid valitsuste ja võimudega, selle pimeduse maailma valitsejatega, taevaluste kurjuse vaimudega. Selle pärast võtke käik, võtte kätte kõik Jumala sõjavarustust,
et te suudaksite vastu panna kurjal päeval ja jääda püsima, kui te olete kõik sooritanud. Siis seiske nüüd ja teie nüüded olgu võõtatud tõega. Ütleme kõik koos tõega. Tõde on su suurim kaitsja. Tõde näitab sulle, et kas see, mis sinu ees on, on see hea või halb. Jumala sõna, see on, on elav ja terav, ütleb Hebrea 4.12, et see võib isegi lõhestada vahele niivõi see, mis on hing ja see, mis on vaim. Et sa võid eristada. Et sa lihtsalt ei mõtle, et huvitav asi, ei tea, kas on minu südamest või kas on Jumala vaimust, on see lihtsalt. Ja see toob selguse sinule. Tõde, armasta seda iga hinnaga. Ja siis see läheb edasi, ütleb niivõi, ja teile olgu seljas õiguse soomusrüü. Ja me ei räägi võibolla õigsuses pikalt siin ainult nii palju, et öelda niivõi see, et kui me oleme sõnategijad, et see on, mis Jumal tahab, et me võtame selle tõe, käsitleme selle hästi. Kõik see, mis me oleme lugenud, see nimetab siis erinevaid asju. Kingadeks jalas valmidus rahu evangeeliumi kuulutamiseks. Kõige selle juures haarake usukilp, millega te võite kustutada. Kõik. Ütame kõik koos kõik. Tegeda tulised noled. Ja võtke enesele päästekiiver ja vaimumõõk. See on Jumala sõna. Kuidas iga palve ja anumise kaudu palvetage igal ajal vaimus. Ning olge selleks valvel kõigi püsivusega ja eespalvetega kõigi pühade eest. Lõpp kokkuvõttes. Me oleme tundu ringi kaar tagasi eelmise nädala teema peal rohkem ka niivisi, et nagu Daniel, ta oli valvel, miski segas teda, ta nägi sõnas, uuris, mis Jumal ütles asjade kohta ja võttis selle asja Jumale ette, palus nii kaua. Saad aru, kui sa oleks vaadanud seal ilmutus 12.1, sa näed seal, et ingel tuli aitama ühte juhti. See on hämmastav asi, ingel võib aidata sind, ingel võib aidata juhti. Ta võib teha erinevaid asju. See on hämmastav, need asjad on aktuaalsed asjad. Daniel 11.1, see ütleb siis nii, et ja ma seisin meedlase tarjevese esimesel aastal temale toeks ning kaitseks. Ja nüüd ma annan sulle teada tõe. See sama ingel tegi tugevaks. Darius the Mede, Darius, ta oli üks kuulsaim juht üldse maailma jooksul. Mis juhtus selle mehega? Daniel, tema palve ja mõju tõi selle ingli kohale. Danieli palved tõi selle ingli mõjul sinna kohta. Ja see mees, mitte ainult tema palved, aga tema kompromissitu hoiak. See oli see sama mees, kes tegelikult, kui oli keelatud palve, tema palvetas, visate lõvi auku. Aga kui see mees tuli 100 august välja, näljased lõvid ei puudutanud teda. See, kes süüdistas Danielt, visati sinna auku, enne kui nad isegi puudutasid selle koopa põhja. Lõvid murdsid iga luu selle inimese ja perekonna, sest terve pere visati sinna auku. Lõvid olid äärmiselt näljased. Ühtegi ei puudutanud Danielt, kui ta oli öö läbi seal. Miks? Selle pärast, et Jumal oli temaga. Ta oli Jumala kaitse all, ta oli sõnakuulelik, ta oli kompromissitu, ta palvetas, ta oli õiges kohas, ta oli kohas, Jumala kaitse all, ta varju all, ta oli Jumala mees. Ja sina saad olla Jumala naine, sina saad olla Jumala mees, sina saad olla sellises kohas, kus Jumal saab su kätte. Tema kaitse võib hingata sinu kohal, sa pead muretsema homse pärast, ei haiguse pärast, ei avariide pärast, ei mingi asja pärast, sest et Jumal hingab sinu sees, sa oled tema tempel, ta elab sinu sees, tal on huvi, et sin säilitakse, tal on huvi, et sin taastatakse, seda tal on huvi, et sina oled õiges kohas, õigel viisil, tema tahab elada läbi sinu, et tuua oma õnsust sellele maailmale. Daniel tegi seda. Kuidas Darjeves vana testamendi alusel sai päästetud, oli üks mees Daniel. Kuidas Nebukadnezar, kaks suurimat juhte terves ajalooraamatutes, kui sa oled ajalugu õppinud koolis, kaks suurimat juhte üldse
suurem kui üksik keiser, suurem kui enamus juht üldse elanud, need kaks meest, nad tulid usule, mil pärast üks mees Daniel. Siis me kõik püste. Halleluja, halleluja, halleluja. Tänu sulle, kallis Jeesus. Halleluja. Isa, me täname sind selle eest, et sa oled annud oma vaimu meile. Et meie vaim kui saate jaam, et ta on tundlik, ääretult tundlik, et me tabame, mis on sinust. Et me tabame, kui seal on asju, mis meil on vaja paluda. Ükskõik, mis allikas see tuleb. Et me saame nagu sõjaaegne radar, mis tabab, et seal on mingisugune väike valguse blõp seal ekraanile. Me peame aru saama, mis see asi on. Isa, et sina oma vaimu kaudu võib tuua meile tunnetust ja selgust. Et me elame täpsusega, et miski ei taba meid ootamatult. Nagu sa ütlesid esimene Tesalonika 5, et isegi see päev, mis tuleb hukatuseks maailmale, see ei taba meid, sest et me oleme päeva lapsed. Ja me teame, kellesse me usume ja tema on meie poolt. Ja kui Jumal on meie poolt, kes saab meie vastu olla. Õnnistatud olgu sinu nimi, kallis Jeesus. Me täname sind praegu, lasu vaim tulla sellesse paika praegu sügavamal määral. Iga ühe juurde, kui me seisame siin, iga ühe juurde, kui me asume selles paigas siin täna. Isa, me täname sind praegu, lasu püha vaim õhutada midagi meie sees, et me ärataksime, et meil oleks üks nõudlus, et pürgides suurema pühaduse, suurema tundlikuse vastu, et me mõistaksime, et suurem on see, kes on meie sees, et sinu vaim elab meie sees ja me peaksime ja võiksime elama nagu Jeesus elaski, sest et Issand, sa andsid oma elu mustriks ja eeskujuks, et me võiksime seda see elada. Miski ei taban sind ootamatult, miski ei taban sind, et tuua kohkumisi, miski ei toonud hirmu ega segadust. Sa kontrollisid seda olukorda. See oli kogu aeg taevase isa kontrolli all. Isa, me täname siin, me võime niivise elada. Suurem rahu, taeva rahu. Sa hoiad meis kinni, meil ei ole vaja muret tunda homse kohta, meil ei ole vaja muret tunda tänase kohta, meil ei ole muret vaja tunda ei raha asjade kohta, ei tervise asjade kohta. Ja me heidame oma muret sinu peale, sest sa kannad hoolt meie eest. Halleluja! Isa, me täname sind selle eest. Sa kannad hoolt meie eest. Isa, me täname sind selle eest. Oh, lasu hea vaim nüüd praegu õhutada, õhutada, õhutada ja sügavalt õhutada meid nendes asjades. Ja ära lase meid minna elu elama tava viisi, vana viisi. Vaid haar meist kinni, õhuta meid, et võtta kinni sellest kõrgemast kohast. Et me võiksime olla nagu Daniel vanas testamendis, et me võiksime olla nagu Paulus uues testamendis. Ja üle kõige, et Jeesus, kes on meie eeskuju ja näidis muster, et me võiksime selle eesmärgi ja selle eeskuju järgi elada. Jeesus, las sinu elu saada duplikeeritud meie sees, et Kristus saaks kuju meie sees. Me tõstame käed, pühad käed selles paigas. O, las su püha vaim praegu võimaldada seda. Las su püha vaim praegu hastuka hoba lutakastistis. Lahti, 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 lahti. Jeesuse nimel, Jeesuse nimel. Erinevad niidikesed, kõidikud, ahelad, mis on sidunud nii üks kui teine selles paigas. Las need praegu puruneda Jeesuse Kristuse nimel. Las need nüüd praegu puruneda Jeesuse Kristuse nimel. Lase lase Jumala rahvast lahti nüüd Jeesuse nimel. Jeesuse nimel. Las ahelad kukkuda maha. Las olla murtud. Ja las nad tulla uue jõu ja vabaduse sisse. Sinu väe ja vaimu kaudu. Jeesuse Kristuse nimel. Isa, me täname sind selle eest Jeesuse nimel. Üks uus võime tabada sinu tahet. Üks uus võime, et haarata ilmutuses kinni sinu sõnast. Et see purskab ilmutust ja asju ohtralt meile. Isa, me täname sind selle eest.
kui see on ennem kuiv olnud, see enam kuiv ei ole. Isa, ma täname sind, isa, et sa tood värskelt igale ühele, kes on selles paigas, kes tahab seda Jeesuse nimel. Olgu see nii, olgu see nii, olgu see nii. Oh, halleluja, tõstame käed veel kord selles paigas, selles pühas paigas. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Oh, me täname sind, kallis Jeesus. Kallis Jeesus, kallis Jeesus. Halleluja. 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 Oh, me täname sind praegu selle eest. Halleluja. Me täname sind, et me oleme Jeesus sinu veres pestud. Halleluja. Ja me täname sind, et me oleme sinu käte teos, isa, me täname sind, isa, selle eest tegutse vägevalt. Me oleme sinu käte teo, isa. Halleluja. Halleluja. Kiidetud olgu sinu avuline ja vägev nimi. Oh, halleluja, halleluja. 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 Amen, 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 amen. Palume üks teise eest edaspidiselt. Suurma määral ma arvan, et me kogeme rohkem. Teame üks asi, mis toimub, kui palve kahaneb, elu läheb raskemaks. Ja Jumal ei taha, et meie elud on nii rasked. Iga asi on suure pingutusega, kuidagi viis, et nagu, et kuidagi nii suur, lükkad nii kõvasti ja kuidagi nagu kaevu lugu, sa pumpad ja kuidagi nii vähe vett tuleb välja, nii suure pingutusega. Jumal ei taha, et see asi on nii. Jumal tahab, et seal on suurem arm, suurem panus taevast. Inglid tegutsevad rohkem ja rohkem ja rohkem. Ja me kogeme tema osadust. Halleluja. Halleluja.